When you speak, I hear silence. Every word a defiance. I can hear, oh, I can hear. Think I'll go where it suits me. Helo a croeso I fideo Wyth Daf Prys yma, a fel chi'n gweld a clywed, mae'n amlwg fod cerddoriaeth yn rhan anatol o transistor. Eich cymeriad chi yw red, gan Torres yn y clip bach yma, ond mae cymeriad arall sydd ar yr ymylon i'w weld, ond eto fyth wedi osod llwyfan canol gan defnyddio ei lais yn unig. Yeah, good call. That's our way out. Hello up there. Probably getting his friends. Maybe you got lost. Look, whatever you're thinking, do me a favor. Don't let me go. Tebyg iawn yw'r llais yma I englynion byrion ganwyd gan fardd cudd yn Bastion, sef gêm gyntaf Supergiant Games datblygwyr transistor. I fod yn hollol agored, gemau digon fanila yw'r ddau go iawn, hack and slash efo elfennau RPG, ond wrth I draw fe'i efengylwyd gan ei beirdd cudd. Adroddwr oddi ar y sgrin yn Bastion a'ch cleddyf yn transistor. Y ddau yn cynnig quips I bob gweithred neu digwyddiad. Cleddyf yn methu'r gelyn? Wps, methes I hwnnw. Cwympo oddi ar y diben? Gofal tro nesaf. Mewn ffordd, hawdd yw cynnig cig a chnawd gêm drwy'r adroddwr cydnaws, ond am adroddwyr sydd ganddo ni fan hyn, wir yn codi'r profiad. Yn Bastion, llais y Deep South yn cynnig lloches a gwerthfawrogiad boes y blues. Yn transistor, gweledigaeth cefnogol drwy tonau sych Clint Eastwoodaidd, ond nid cas. Mae'r ddau ar wahân, ond eto wedi rhwymo'n gadarn i'r cymeriad canolog, a rheini heb leisiau eu hunan. Yn wir yn transistor, mae colli eich llais yn rhan o'r plot. Ac fod gwendidau personol yng nghymeriad y ddau adroddwr, mae rhywbeth llawer mwy amdanynt, rhywbeth cyfarwydd ond annisgwyl, acen Americanaidd wrth gwrs wedi seilio yn psyche ni'r Cymru ys degawdau, ac yn cynrychioli rhyw dimensiwn arall o belltra cyfarwydd fan hyn. Ond dyma gyfeillgarwch megis sain yn unig, fel diwedd y byd ac ond Walkman ac un tap o'ch dewis yn ddi, ond batris hyd eich tangnefedd, dim ot pa tap felly, y cyfeillgarwch yn dod o'r weithred o rando. Ac yn glyfar iawn mae Supergiant Games yn adeiladu ar y teimlad yna o agosatrwydd drwy adlewyrchu trafodaeth y cleddyf efo'r cymeriad canolog, drwy ddarlledu ei lais trwy'r controller yn eich llaw, drwy ddefnyddio'r meicroffon sydd ynddo. Dyfais effeithiol iawn sy'n rhwymun arall i'w perthynas nhw ac i'ch perthynas chi efo'r gêm. Ond dyfais effeithiol iawn yw'r adroddwr hefyd. Adroddwr antur personol eich hun, a carwn y peth I fi hunan, bod dydd arferol Daf Prys ddim cweit mor gyffroes. Rhoi socs mlaen, cefn yn gwegion ar hynny nut clusters yn galw. Dwi'n dechrau amau fod dipyn o thryllith yn perthyn I tîm Supergiant. Maen nhw'n deall yn iawn sut mae rhoi gêm gadarn RPG penny gamp at ei gilydd sy'n ddefod yn ei hun, ond yn gosod heinen esgynol i'r profiad drwy gynnig torle tragydiol. Yn transistor, mae'ch cleddyf sy'n rhan o'r antur hefyd yn medru rhewi amser a gosod gweithred y cymeriad o flaen llaw, megis cerddorfa a amser deithiol yn dilyn conductor. Obo, nawr, telyn, nawr y bras.
cyn i'r weithred yn cael ei wireddu. Mae'n slick ac yn effeithiol, ond yn fwy na hynny, cryn angenrheidiol yn transistor gan fod pob un cyfathrach ar gelyn yn un bosib farwol. Felly rhaid wrth dysgu a deall eich galluon paffio, ond heb gyngor gan gwneithurwyr y gêm. Ac os chi'n dilyn y blog yma, byddwch yn ymwybodol bod fi'n ffan mawr iawn o ddysgu pethau mewn gemau ar fy hun, heb law gydio o ddiwrch fy mhen. The town's passed. It's all on the books. Getting wiped out. Should be some kind of override. Mae ei ethrylydd fel sawl idiom am bethau tawel, pethau bychain, taw piau hi, empty vessels ac yn y blaen, gan fod gwneud llai efo llais ysgafn yn anodd iawn. Ond dyma mae Supergiant Games wedi llwyddo gwneud fan hyn, efo profiad cynhwysfawr bychan, tenau ond cofiadwy, llawn ond dealladwy. Y gweledigaeth swmpus wedi ei seilio ar wneithuriad gêm digon arferol, ond yn codi'r weithred hynny drwy asedau clyfar iawn yn ei plith, a'r holl beth am groc brys hefyd. A fel y gwelwch, mae'n hollol gorgeous. Bawd mawr, mawr, mawr yn yr awyr. Mae adael chi efo dipyn o eiliadau o'r gêm, a diolch am ymuno efo ni yn Fideo Wyth. Daf Prys fan hyn yn dweud pob hwyl. Hey, something I've been meaning to tell you. Once this is over, maybe there's still time to skip town. Think about it. Standing offer.